Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin kagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Ariel, at tagal La Union, nga iti agdama kat adda iti New Zealand. Ngamsakbay nga intay basa dagiti kablaaw gagayem, maminsan manen ay apilami kada kayo, adumngag kayo kumalaan kadagiti legit platforms tayo iti social media. Iso nga i-like, i-share, kan i-follow you ti Ferds Caballero Facebook page, kan ag-subscribe kayo iti Ferds Caballero YouTube channel, tapno agtalinaed nga updated kayo kadagiti baro nga uploads tayo. Liklikan nyo papagayam ti dumngeg, kan mang suporta kadagiti channel nga agre-re-upload iti drama tayo, adagiti tugot iti dana ti biag. Agsipod ta dagita a channel kat pasig as scammer kan sindikato. Saan arumbang ama panuynuyan ti aramid dagagayem? Iso asapay lakuma, ta suportaran da kami iti laban mi kontra kadakwada. Happy listening kadagiti papagayam tayo di Tairisan, Baguio City nga iso da Rod Tang, Philip Cansator. Kastamutan ang makablaawan ti pamilya Libraco di ta San Luis. Shout out pa iti Dizon Kabaruan family iti Alcala Gataran kan Santa Teresita Cagayan from Sheila Kabaruan Dizon. Melanie Flores ti Hong Kong from Donna Cheese. Advance happy birthday John Ray Jose from Josephine Jose.
Velasquez family ti Nagilian La Union from Imelda Velasquez ti Riyadh, Saudi Arabia. Makablaawan pa iti Arellano family ti Gonzaga, Cagayan from Angel Arellano ti Hong Kong. Arcebal Lomo family ti Tupaagno, Pangasinan. Da Kylie Denise Jr., Mamang Relit Papang Jr. from Cheryl Arcebal. Jampok family ti Kamaal Quirino Isabela from June Jampok. Kambalisa Amahan Costales family ti Cagayan Valley from Zay Vlogs. Andrea, Yara, Sky, Laris, Jerlyn, kastamot ni Mia, Isko, GJ, Carl from Nali Villanueva, ti Doha, Qatar. Shout out kada Jasmine Rivera kan Rex Rapesura. Amin at taga-barangay anak nagtipunan Quirino, da Lola Veronica Benedicto, Mama Hazel, Papa Orlando Campamento from Rod ti Sangli Point, Cavite City. Alonso Maliaga Tanyesa family from Nestor Cuse, Alamo. Molina family ti Santa Barbara, Pangasinan from Abraham Sunyo. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Noli Andres Jr., kan Anaya Faith from Linda Pasion. Rombawa Ambatali family, Nazarene Angela kan Armel from Melanie. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Ariel. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmat kadagiti rinibo amang tartarabay kadagiti amin nga uploads yo, apakadenggan kadagiti nagduduma apadas ti biag dagiti dumdumngeg. Adamat padas ko akayat ko nga ibinglay manang, kat sapay ko ma, tamay samat ama pili ama ikanbiag. Ilingad naklangan manang itinagan nga Ariel, taga La Union, ngam iti agdama kat adaak dito'y New Zealand. Addan asawak manang kat adamay sa nga anak mi alalaki. Manipod kinaubing ti anak mi, siyak ti kay kayat na akad kadwa manang. May saak a driver ti jeep iti lugar mi, katunggal awan klase ti anak mi, kanayon asumurot kanyak iti panagpaspasadak. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Nakaluto kan ba kahit? Wen lakay, itay pa'y agar mo sar ka pa'y sakbay amapan kaagpasada. Siyempre masapa kita tapno makaaduak mo titi mapasadaan. Ay, sapay ko mga rod lakay. Sapay ko nam anakapsut itati pasada. Pasaray, awan pa'y backload yo ako nam. Wan nga rod, isa basit ti mayaw awid mi a driver. Ang anya nga rod ngay, anos lang nga tapno patati pagbiag. Kasta talaga lakay. Nasa isaya at daytan, ngamtay awan apulos. Ala, mangan ka nga rodon. Tatang, nakasukat akon. Ha? Papanam anak ko. Wan nga pa suni ko anak. Apa nakapulis ka kataon mo ti klase mita? Sumurutak kang katatang. Anya? Ha? Ngam mapanak agpasada anak ko. Sana ka mapanagpasyar. Isungarot tatang. Sumurutak kang katap na da parawat iti pleti dagiti pasahero. Ay, unay kan anak ko. Ay, day taman tay ko nakon ket. Saan ka maisinsina iti amam? Anya launay ayati di mo pa kasinaan ka ni tatang mo. Basta, kayat ko ni tatang, nanang. Apay, siyak nga inam, saan nakakaykayat? Ha? Ni, saan man nanang? Ngam siyempre, lalaki ak, di kayat ko ni tatang. Ay na. Anyan. Siguro, amin na kayat mo itulok ti amam no da kayo ti agkadwa. Ay ne, saan mo takasta ana, bakit? Ang baybayam kadilata na sumurot kanyak ta anak ta. Amo mo takaslaan niniwan ko ni Nico. Kanayon anak kaipos kanyak. Wen nga rod, salamaya dayukan ka no da klase na. Alang rod mangan kayon nga agama.
Mangan ka iti adoniko no kayat mo ti sumurot ka ni tatang mo. Wan nanang! Tatang, ato ko mati mapasadaan tay tanya. Sigurado day anak ko, tado ti tao ita, ken nagado ti mapan makitsenda. Nagganas ti sumurot niya agpasada, tatang. Apay kami nakaikayat mo ti sumursurot kanyak. May mayat adaka kumalang ijibalay no kasto nga awan ti klasem. Makiayam ka kadagiti kaaruba tayong obing. Diyak kay tatang, kanahin kami mat na agayan na da kami di pagkadalan. May tagluglugan ni tijip mo, tatang. Apay anak, kayat mo matag-drive? Una, tatang, tapnintag na makilak, agpasada akto matakaskan ka. Ay, saan anak ko? Ti kayat ko, makaadal ka. Tapno maaddaan ka iti nasaya ta trabaho. Dinaktultuladan. Awan tinagadalak. Sana ka nakatorpos. Isong agpating ka aklangan iti panag-drive iti jeep. Dahil talang ta mo katrabaho. Ala, mayat mo ti trabaho, tatang. Saan anak ko? May mayat no agbalin kan tumutlaeng edukado. Dahil tayo professional naman ako na. Dahil tayo agtrabaho ka nung makaturpos kay ti panagadal mo. Iso alalay nga muan, tapno makailagpas ka iti kurso. Apay nga agmay-may saka dito ibalayo, ana. Ayan nga iti apo ko. Ay nananang, simurot man iti amanan Kay kayat na ti sumursurot nga agpasada noon klase na. Ay una yun, talaga ang makaama di anak mo. Manipod iti basit, kastanan, kanayon ang nakaipos iti amana. Diyak man amoy iti dayjin nga ubing nanang. Nakaro ti kinasidag na iti amana. Kaslasan nga agbyag no di na makita ni Ariel. Ay, kunak noon na dito'y tawis at kumabapan iji balay. Tapi alang ada kakatungtungtungot ni tatang mo. Malamto na sumangpot dana nang. Amang no rabiin to pa yan ano ado ti pasahero. Apay, saan amabannog ni Nico nga agmalmalam ang nakatugaw iti jeep. Mabannog ayamot no kadwa na di amana. Ay, pulos nanang. Baka paapal ti kinasingad dagiti agama. Kasta kumamot dagiti kakaanakam. Ngam kay kayat damot ti agpaspasyar. Ngam ti makadwada kumamot dagiti naganak da. Depende day tay ti ubing nanang. Ngam ni Nico, talaga ang makaama, manipod pa'y ide. Nay, apa nagbait ka ngay padyang? Kanayan na ngay nini ko nga apo ko ta. Diyak to pa'y naabutan iji balay da. Napanan na ngay katawan mo't ti klase na ita. Isungarod amapan mo kumasukunan tapno umay mat dito'y balay. Simurot ka no ka ni Ariel ang nagpasada. Nagsapa ka no nga raw da nakareeng. Ay, nay. Imbes sa maturog kumapay laang. Diyak man mo iti dayjay nga ubay. Kanayo na nakaipos iti amana. Kunam lang mapukaw ni Ariel. Naimbag ko ng ataga sa eskwelan. Tanaw saan nga. Di pa ikat kanayo na nga day ti sibay day amana. Uray nga ro di na makita di inana.
Basta adda ni amana. Mga no may papilit na magtikayat na kan ni tatang na iso akas siya. At ang amin is strict ko sa inaanak ay. Ay kat gagangay tinanang Malal, bayamon no di mo nasukon sa apo ko ta. Baliwan tantulaangan. Ito sa bali laangan nga daw. Kapilitan alakay. Tadyak mo't ngarod na sangputan ni Jebalayda. Boy ti awag da kanini ko nga anak mima ng Emmy. Siyak ngamin ti kay kayat na manipod idi ubing nga aging gaita nga addan iti elementarya. Nasingad ba't iti inana ngem nakarkaro kanyak. Tarigagay ko ang maipaayan iti nasaya tamasakbayan ti anak mima nang. Ngem ti mabirbirukak iti panagpaspasadak kat apaghusto laeng para iti inaldaw akasapulan mi. Iso atap na masiguradok ang maipaayak ida nga agina itinasaya at apanagbiag, nagaplayak ijay abroad manang. Ana, bakit? Naawat ak iti inaplayak a kumpanya akas driver ijay New Zealand. Agpaiso? Kasano ana ma'am? At anawag kanyak ti agency ang nagaplayak. Kung naktumot kan ka amaala ijay kit. Di nasaya at nga rod. Mayat nga tamot la ijay. Uy, nana. Adon dagiti nakasaritak nagtrabaho ijay. Mayat ka no, isa ang makaururnong da. Kat makaurnong kan tumot din. Nagrigat nga mintadda akabibiyag tayo ita. Apagpursito latin mabirbirukan iti panagpaspasada kiti Jeep. Sabagay. Agin na dayo tayon ton. Anausan tayo atap no sumayat mo ti panagbiag tayo, ana. Nang runa kat dumakdakulin ni Nico. Masapol amay sagana ti kasapulan nanto iti panagadal na nang runa iti kolehiyo. Day tapay ti may sapang panunutek ni Nico. Ha? Amom mo to kasano ti kinasingad na kan ka. Kasano nga rod nga ipalawag mo kan kuana ti ipapanaw mo. Madanaga na kamin. Mga no saan na maawatan. Siyak ti makaamo, ana. Ipalawag ko ana yung bagkan ko, ana. No apay anas ken amapanak agtrabaho iti balasiw tao. Apay masapol amapan ka pa ilang sa abroad, tatang. Nasaysayat nga mintagbalin at trabaho ijay anak ko. At damot trabaho dito, tatang. Sana ya? Nico, may mayat ijay. Tapno makaurno nga kadagos para iti pamilya tayo. Para iti masakbayam. Dayta ko matikanayon ang panunutam. Awan ton tikat-katwak dito eh. May kawak tulakit di. Adamat ni nanang mo. Daapong mo. Di kagdanag. Ikarikan ka anak ko. Apama na makaurnungak. Agawid ak tumot la adagos. Amo ka mabayag kay jay tatang. Kas kadagiti tatang dagiti kadalak. Kanayon dangawan. Uray na ta programi jay school mi. Awan ti tatang da. Kasta talaga, anak. Isa ang maawatan na kuma. Sana bali. Kanayon nakto nga umawag ka nag-video call. Tapno, kanayon talatang agkita. Basta nung mabalin, tsaketa pumanaw ka, tatang. Anak, mamati ka maawatam tumot lang no apay nga aramidak ti kastoy. Basta agsingsingpat ka kabayatan ti kawan ko, wen?
Di mo suksukiran ni nanang mo. Ikarim kanyak dayta, anak. Kumusta nga imot ni Ariel ijay napanan na nagtrabahuan anak ko? Kasi ti Diyos, nasayaat ka no di kumpanya nakaster kan na nanang. Adumat ka no ti Pinoy akadwana ijay. Ay nasayaat nga rod ano kasta. Ay, talaga saan na nagsardeng nga nagsapol ti guminawaan nyo anak ko. Mariribukan ngamin idiadapay dito'y nanang. Awan mo't ngamin ti maururnong mi. Mabambanog pa iti hustong agpaspasada. Sad abale, tamang rugin nga agbaliw ti panagbiagyo. Basta amuyo asalimot-mutan ti pagbanbanugan na. Kumusta nga imot ni Nico? Dayjay, kanayon asaan na matagtagari, manipod pimanaw ni Ariel. Talaga ngamin adi na kaya ti mayadayo iti amana. Ay kasanukot na singadunay iti amana. Ang kasauma ka na yun, anak ko. Ipalawag mo kwa na no apay ang nagtrabaho iti adayo ti amana. Kanayon mo tabagbagaak nanang. Sana bale, mairwam tumutlaang. Sa bagay, kabayatan na dumakdakkel, maawatan ng tumutlaang ti amin. Ana. Hello, Lakay. Naimbag tayo mawag ka. Kumusta kayo? Ni Nico, ayan na. Awan pa'y nga rod. Itay pa'y bigat anapan ka no iti ayang ti kaklase na. Anya? Sapay sumitngatan. Kanayon ka dingar aramidan na ti kasta? Kadagiti na palabas ng aldaw. No kasarita, kaguranak. Dakkel ka nun, kat amunan ti aramidan na. Ang delikado. Amang no may barkada, wano sa balikit din ti masumok na. Yakman amoy ti day nga ubing. Manipod pimanaw ka, sa balin ti ugali na. Di na pa'y kayat ti mabagbagaan. Madanagan akon para kan kuha na, Lakay. Apay nga minye talang nga imbagam kanyak ti kastangar aramidan na. Yak kayat nga isupay apang panunutom dita. Kayat ko asyak ti mangsulbar iti problema ditoy. Ngam bakit, masapul ang maamwak akanayon ti mapaspasamak kada kayo dita. Sana kasla ka na day ta parikot, tati anak tati masiknan dita. Bayam, takasaritak tumanan. Sige, takasaritak tumat. Tapnaan muna nga amok noon niya tar aramidan na dita. Amadi tinamnam ti anak ko iti papanaw ko manang Emmy.
Ngamjak ingkas kaso daytan, taamok nga iti panaglabas ti aldaw, maawatan ng tumatlaeng, no apay akasapulan tiya dayok iti dennada. Ammo tinamarswan no apay ang nagsakripisyo akmanang, para amin dayta iti pamilya. Kang runaan, iti narimat amasakbayan ti anak mi, aniniko. Ngambaya ti kaawan ko dita Pilipinas, sumabsabali ti ugali na. Saan pa yan amabagbagaan ti inana. Kas iti na minsan, Apay ay nga awag kayong awag kanyak. kaputarabiin, ngamdi ka payla nagawid. Adak lang matitayan tagayam ko. Saan aday tati puntok, Nico? Amom kumamot ti agpakada, tapno saan kami nga agdandanag ken ka. Kayo? Agdandanag kayo kanyak? Da kayo kan ni tatang? Wan, anak ko. Awan mo't ni tatang ditoy. Kasano ko mga agdanag kanyak? Anak, kanayon nga umawag ti amam. Tadi na kano maawagan ti teleponom. Apay ngamin aya, di mo sungsung batan na uawagan na ka. Awan tumot lang ti Serbina, tawan mo't ditoy. Oray na dati parikot. Iti video ko lang ang makasarita. Ngam ara-aramidan na ti amin para kadata. Nang nangruna para ken ka, Nico. Kanayon lata nakas sa ti pagbagayo. Gaputa dahi tati agpaiso. Saan nga umadayong agtrabaho ni tatang mo, no saan para ken ka? Kat kasano akmat nanang. Kasapulak mo't ti amak. Ti presensya na. Saan ko kasapulan ti may patpatulod na. Anak, Nauma ako nagpampamarang nga o kayak nanang. Nabanog ako ni ti kastoy a sitwasyon. Sandak namin na maawatan. maawatan da ka anak ko. Nga maawatam kumamot ti amam. Nabanog ako nanang. Kaya't kuntagin na na. Ni Ana mo ti umawawag. Apay nga ta. Hello Ana, bakit? Hello, Lakay. Pasensya ka no, inawagan ka. Apay, ada ka di parikot? Ni Nico, saan pa'y asin mangpot katrabi una yan? Awawaga, gamdi na mo't sungbatan ti telepono na. Anya? Ni, napnapanan man nga rudon da dyan ubing. Pagtandanagan na ti tao. Gimura ngamin iti panang kastigo kan kuha na iti rabii. Kita, inulit naman ang di inaramid na. Sapay di na kaya tasungbatan ti awag ko. Madi ngamin at talaga tirik na iti yaadayong. Mamin ano nga ipalawag ko, ngam di na kaya't adenggan. Sika kano ti masapon na, saan ati kwarta nga ipatpatulod mo. Una yun ta anak ta. Talagang aging gay ta. Di na pala maawatan no apay nga daak dito'y balasiw taong agsakripisyo. Sige nga Rod, tapadasak manan nga awagan. Sige, ngam awagan nak tumanan. Iti ka nito ang nasarakan yun ni Nico. Ana! Anak ko! Mabit lang, tatang.
Apay tatang, dis oras ang terapi eh. Nakaw, aday may balayan ang ipakamaw nga da kanudani ko ija ospital. Anya, sino tinang ipakaamo ka na kayo? Chay kasinseng tigayim na akadwa na disgrasya. Ha? Naglugan da kanu iti kutsi tigayim na kaday jay na idong parda. Ay, Diyos ko, anong atan ni Nico? Umay kanta mapanda ija ospital anak kao. Pasapula maamuan tanuan niya tinapasamak iti apo ko. Diyos ko, anak ko. Anya tinapasamak. Naimbagtasaan anak karo ti sugat mo. Nanang, Ay, ang dagiti kakadom ana disgrasya. agasan da pa lang ida, nanang. Naimbagtasan anak karo ti panakadangran mo, anak ko. Pakawanandak, nanang. Saan na maulit? Kunak numatay akon. Apay ngamin adi ka nagawid adagos. Awawagan ka ngam di kamat sumungsungbat. Uray ni tatang mo, awawagan na kamat. Makitam, di kastaan na pasamak kan kaapaw. Kasanaw no nakarkaro pa iti pa nakadangran mao. Apong, saan na maulit? Nanang, Jakton sumurot ka dakwada. Rumbang laeng anak ko. Awan tinasaya at apapagtang mo iti panagrebrebeldem. Awan ti sabali akayat mi kanitatang mo. No di ti pagsaya atam laeng. Nanang, Saan mo't atong palbiyag nga awan iti danatan itatang mo? Agawid tumot laeng anak ko. Maawatam ko madayta. Uwan nanang, maawatak. Kat pakawanandak ko ma. Nico anak, kumusta kan? Nasakit ka di pa dagiti sugat mo? Saan yan, tatang? Ala, sana bali. Tano na imbagkan. Makaawit kayo ton ije bali anak ko. Ije kanton niya agpaimbagwan. Tatang, Oo, apay agluluwa ka matan anak. pakawanandak tatang. Di sana na maulit tinaramit ko. Ambok nga ito tibasol ko kata kayo kaninanang. Naimbag mo ta naka-amiris kan anak ko. Amo ka dumtang na iti agundaway. Amaawatam tumot lang ta amin. Tatang, Ala, lipatan mo na anyaman dagiti anak ko. Patpat ganda kaunay ka ni nanang mo. Saan may akayat nga dati dakis ang mapasamakan ka? Kat di ka agdanagwan. Dandani akon makabakasyon. Agkikita tayong tumanan ni ko. mailiw po na yun kata kayo tatang. Kaya't kayo ngara ko pa. Uray siya kanak. Ngam di ka agdanag tamabitin. Sa nabali, takanayin kayong awagan kabayatan nga dakpay lang dito balasyo tao. Agpaimbag ka anak ko, wen?
ipatpatag ka unay-unay. Kalpasan ti sumagmamanong nga aldaw apan nakayospital ti anak ko, nakaawid matlaeng iti balay mi manang Emmy. Agyaman nak iti Diyos, ta saan unay anadangran iti pan nakadisgrasya da, akas matlaeng kadagiti gagayem na. Sa anak met ang nagsarday ang nangawawag kenkwana, kabayatan ti kaaddana iti ospital. Iti panagbakasyon ko, sabalin ani ko tinasang petak manang. Nagsublin iti sigod, may saan nasingpet ken natudyo nga ubing. Nagsasarita kami akas may sa pamilya, ket ditoy anaawatan mi tinariknana iti ipapanaw ko. Ditoy anaamiris ko nga importante ti komunikasyon iti may sa pamilya. Ingkarikmet akanayon nak nga agawid no dagundaway, ket naawatan namet. Iti panagsublik dito'y New Zealand, mas kampanten tiriknak manang, taamok ang nagkikinaawatan kamin kas may sa pamilya. Daytoy tipadas ko manang, to'y pagayam mo, Ariel. Ariel, pagayam ko, maawatan ka, kat maawatak mo't ti anak mo. Kas may sa naganak, awan ti tarigagay mo no di ti maipaayan iti nasaya at amasakbayan, ken narangay a panagbiag ti pamilyam. Uray kay papananday to'y ti adayom kadakwada. Maawatak met ti anak mo, takayat na ti dumakkel akadwana ka nga amana. Ngam nasaya at met, ta iti panagsasarita yo kas may sa pamilya, nagkikinaawatan kayon, kat awanan ti pagbutbut ngampay maipapan iti anak mo. Sapay kuma, taagnanayon ti kinaawatan, ken kinaragsakyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa Jesus.